Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léieren trainéiere mer haut e Gespréich mat enger onbekannter Persoun. An do hu mer hei d'Froe vun 31 bis 45 a vu 46 bis 60 hu mer D'Äntwerten. Da liesen ech iech d'Froen eemol vir. Nummer 31, Moien, wéi heeschs du? 32, Wéi al bass du? 33, Wou wunns du? 34, Wat fir Sprooche schwätz du? 35, Wat fir eng Nationalitéit hues du? 36, Wéini hues du Gebuertsdag? 37, Hues du e Brudder? 38, Wéi ass deng Handysnummer? 39, Wéi fiers du an d'Schoul? 40, Wat ëss du gär? 41, Wat drénks du gär? 42, Hues du e Brëll? 43, Wéi heescht däi Liblingsfilm? Dat gëtt elo mat engem i geschriwwen an och an engem Wuert. Sou. Ton film préféré. 44, Hues du en Hobby? A 45, Merci fir d'Gespréich, Äddi. Also Nummer 31, Moien, wéi heeschs du? Jo, hutt der d'Äntwert fonnt? Dat ass hei de 56. Ech heesche Ludmilla. Moie Ludmilla, ech weess net ween d'Ludmilla ass, ech hunn déi Persoun erfonnt, je l'ai inventée, je ne connais pas cette personne. Voilà, I invented this person. Nummer 32, Wéi al bass du? Jo. Hutt der d'Äntwert fonnt? Ech géing soen Nummer 58. Voilà. Ech hu 14 Joer. Allez, maache mer e ganze Saz. Ech hu 14 Joer oder ech si 14 Joer al. Sou. Ech hu 14 Joer, quatorze ans. An dann 33, Wou wunns du? Jo, dat ass hei den 51. Ech wunnen zu Rëmeleng. Rëmeleng ass kee Land. A bei de Stied, do soe mer zu, ech wunnen zu Paräis, ech wunnen zu Tokio, ech wunnen zu New York oder ech wunnen zu Rëmeleng. 34, Wat fir Sprooche schwätz du? Jo, hei, Nummer 60, Ech schwätze Lëtzebuergesch a Russesch. Sou, Lëtzebuergesch a Russesch. Nummer 35, Wat fir eng Nationalitéit hues du? Jo, hutt der et fonnt? Ah do, 55, Ech si Russin a Lëtzebuergerin. Nummer 36, Wéini hues du Gebuertsdag? An dat ass den 48, ech hunn den drëtten August Gebuertsdag. An dann Nummer 37, Hues du e Brudder? Hues du e Brudder? An dat ass hei de 57. Nee, ech hu kee Brudder. Hei kann een och schreiwen neen. Déi zwee si richteg, dat ass egal. Neen oder nee, ech hu kee Brudder. Nummer 38. Wéi ass deng Handysnummer? An dat ass dann hei de 54. Ech hunn nach keen Handy. Sou. An dann 39. Wéi fiers du an d'Schoul? Dat ass eng Beweegung. Akkusativ, Wéi fiers du an d'Schoul? D'Schoul ass e Gebai. An hatt seet, Ech fuere mam Zuch an d'Schoul. Dat ass den 52. Mam Zuch. Zuch ass männlech an dofir ass et mam. Mam Zuch. Mat dem oder mam Zuch. Nummer 40, Wat ëss du gär? Dat ass d'Verb iessen. Onregelméisseg. Wat ëss du gär? An dat ass den 59. Ech iesse gär Schokola. Ech iesse gär Schokola an net ech ech gär iessen. Nee, ech iessen, je mange, an dann gär, avec plaisir. Jo, mir hunn dat Verb aimer net an dofir soe mer dann eben ech iesse gär Schokola. Numero 41, Wat drénks du gär? Wat drénks du gär? An dat ass de 47, Ech drénke gär Téi. Numero 42, Hues du e Brëll? Brëll ass männlech a wann der hei d'Foto kuckt, do ass kee Brëll, also seet hatt 49 Nee, ech hu kee Brëll. Dat ass eigentlech keen, mee den N fält ewech virum B. Numero 43, Wéi heescht däi Liblingsfilm? Wéi heescht däi Liblingsfilm? An dat ass hei 53, Mäi Liblingsfilm heescht Rocky. Excellente Choix. Rambo wier och nach gutt gewiescht oder Terminator. Also d'Meedche kennt sech aus. Mäi Liblingsfilm heescht Rocky. Der kënnt och soe mäi Liblingslidd, ma chanson préférée, mäi Liblingsacteur, meng Liblingsactrice oder wat hu mer nach, mäi Liblingsveräin, voilà, mon club préféré an esou weider. Wéi heescht däi Liblingsfilm? Also 53, mäi Liblingsfilm heescht Rocky. Nummer 44, Hues du en Hobby? Hues du en Hobby? An hatt äntwert, jo, wat äntwert et? Ech drénke gär Téi. Jo, dat hat mer schonn. Nee, et ass de 46. Ech mole gär. D'Ludmila moolt gär schéi Biller. Elle aime dessiner. Voilà. An de 45. Merci fir d'Gespréich, Äddi. D'Gespréich, c'est l'entretien. An dann äntwert hatt, Merci fir d'Gespréich. Da seet hatt. Ah do, Nummer 50, ja. Gär geschitt, de rien. You're welcome. Bis geschwënn, à bientôt, see you soon. Also dat ass dann de 50. Voilà, ech hoffen ech hu mech net giert. An dat war et dann och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.